Isai bung 7 chang 1-a inthoka chang 25 chen. Lal Ahaz kuoma Isai tir a nih. Chun Uzia nau Jotham naupa Ahaz inlal lai chun hieng ang hi a hung na: Suria lal Rezin le Israel ram Remalia naupa Peka chun Jerusalem run dingin an hang fe a, nisienlakhawm an hne thei naw a. Chun David sunghai chu Suria chu Ephraim le an ṭhang hmun khat tah tiin an hril a. Chuongchun a lungril le a khuo le tuihai lungril chu ramhnuoi thinghai thliin a sukhning suk suk ang hin sukhningin a hung um ta a. Chuongchun Lalpa chun Isai kuomah, Nang le i naupa Sear-jasub chu dilsak hnung lem tuilakna tawpa puon sawptu phul lamlina chun Ahaz chu tuok dingin fe suok unla, a kuomah, Fimkhur la, um ṭawk ṭawk rawh. Meiser bawng khuo mei mei pahni, Suria le Rezin le Remalia naupa lungsenna nasa tak chu ṭi naw la, i lungril chu inlau naw raw se. Suria le Ephraim le Remalia naupa chun an phir lei chein hieng ang hin a tih: Juda chu hang thawin hang sukbuoi inla, chutaka chun ei ta dingin a banga chun lutna ding siemin Tabeal naupa chu lala inṭhungtir ei tiu, an ti vei a. Lalpa Pathien chun hieng hin a ti a: An thuphir chu puitling naw ni a, tluongtling bawk naw ni. Suria lu chu Damaska a na, Damaska lu chu Rezin ringawt hi a ni si a. Kum 60 le kum 5 bohmain Ephraim chu suksiet ning a tih, mipui ti tlak ni naw ni. Chun Ephraim lu chu Samari a na, Samari lu chu Remalia naupa ringawt el hi a ni si a. Inringnghet naw chun suknghetin um naw tawp in tih, tiin. Immanuel chungchang hrillawkna. Chun Lalpa chun Ahaz chu a biek nawk a, Lalpa i Pathien kuoma inchikna hni rawh, inthuk taka inthawk amanih, chungtieng insang taka inthawk amanih hni rawh, a ta. Ahaz ruok chun, Hni naw ning a, Lalpa khawmin fie bawk naw ning a, a ta. Chun ama chun, Aw David sunghai, tuhin lo ngai ta u, mihriem suksawl hi thil chitereka inruot a ni maw? Ka Pathien chen khawm suksawl in nuom rawp hi. Chuleiin Lalpa ngei chun inchikna pêng a ti cheu. Ngai ta u, nunghak thienghlim chun nau vawn a ta, nau pasal nei a ta, a hminga Immanuel sak an tih. Ama chun thil ṭha naw hnawla, thil ṭha tieng a thlang pha chun bawngnene kieng le khuoizu fa hlak a tih. Naupang chu thil ṭha naw hnawla, thil ṭha tieng ditna chang a hriet hma khawmin ram i ṭi em em chu lal pahnihai chun rausan an tih, a ta. Ephraim chun Juda a ṭhe nia inthawka la tlung ngai lo nihai chu Lalpa chun Assuria lal ngei chu hung ṭhuoiin i chunga le i khuo le tuihai chunga le i pa sunghai chunga chun intlungtir a tih. Chu nia chun hieng hi hung ning a ta, Lalpa chu Aigupta vadung tawp reta thaw um le Assuria rama khuoi um chu ko dingin faifuk a tih. Chuongchun hung an ta, an rengin fung an tih. Vadung rum se rek rukahai, lungpui pukahai, hlohling nei po poa le ran tlatna hmun po poahai chun. Chu nia chun Lalpa vadungpui khel rama repvawna haw chun Assuria lal hmangin lu le ke hmul chu met fai a ta, khak hmul khawm met fai vawng a tih. Chuongchun chu nia chun hieng hi hung ning a ta, mi pakhatin bawngla pakhat le beram pahni chau vai a tih. Nisienlakhawm hieng hi hung ning a ta, nene tui tam tak an la pek ding a ni leiin, nene tui kieng fa hlak a tih. Ram sunga la umhai po chu nene tui kieng le khuoizu an la fak seng ding a ni si a. Chun chu nia chun hieng ang hi hung ning a ta, hmun tin grep hrui 1000, sekel 1000 man umna taphawt chu bur le hlohling nei hmun el hung ni tang a tih. Chutaka chun thal le thal ngul chawiin hung an tih. Ram po po chu bur le hlohling nei hmun ruok a hung ni tak leiin, chun tlanghai tuthlawa cho ta po poa chun bur le hlohling nei ṭi leiin chutaka chun fe naw ti ni a, bawngchalhai intlattirna le beram chil el ding ni ta lem a tih, a ta.